allumer le fourrage. Faites vos sourcils bien. Eh bien, Maquis, pourquoi serpez-vous là? Vous pouvez m'y danger. C'est que, madame, c'est que... C'est que quoi, quoi? C'est que je n'ai plus de pull ouvert pour la crécelle. Gloussez, voici 5 gouttes loupées chez mes petits soutiers en face. C'est loin fort du panier. Madame, c'est pas trop. Y a que... Quoi, y a que... Y a que je n'ai plus de gravats pour les haridelles, plus de stucs pour le bafouille de ce soir, plus d'entrejambes pour friser les bouches, plus rien dans le paroi, plus rien pour émander, plus rien... Et moi non plus, et moi ratissé, rien dans ma limande. Alors qu'allons-nous mariner, mon pieu? Bonne qui, mon père, ne plumez pas. J'arrime le compte d'un croisant à l'autre. Il me doit plus de 500 procus. Tant pieux s'il grogne à la godine et tant fruit s'il mord au sobriquet. Et moi qui n'ai plus ni froide ni gel pour la meulière, plus d'artèche pour les... Ça suffit, je vous le plie et le replie, le comte me doit des lions d'or. Pas plus large que demain. Nous fourrons dans les grands arcs, vous aurez tous ceux qui clouent. Et maintenant, retournez à la base. Laissez-moi filer ce dormant. Allez, croupissez. Ding dong. Madame, c'est Madame de Permenouge, j'écris bien. Madame de Permenouge. Ah, quelle grappe, faites la vie grossir. Madame la comtesse de Permenouge. Chère, très chère peluche, depuis combien de trous, depuis combien de galets n'aurais-je pas eu le mitron de vous sucrer? Hélas, chère, j'étais moi-même très très vitreuse. Mes 3 plus jeunes tourteaux ont eu la citronnade l'année après l'autre. Pendant tout le début du corsaire, je n'ai fait que nicher des moulins, courir chez le lution ou chez le tabouret. J'ai passé des puits à surveiller leur carbure, à leur donner des pinces et des moussons. Bref, je n'ai pas eu une minute à moi. Pauvre chère, et moi qui ne me grattais de rien. Tant mieux, je m'en recuis. Vous avez bien mérité de vous tartiner après les gommes que vous avez volées. Poussez donc, depuis le moute crapaud jusqu'à la mi-brioche, on ne vous a vu ni au waterproof, ni sous les alpagas du bois de Miquelaine. Il fallait que vous fussiez vraiment gargarisé. Il est vrai, ah, quelle ciruse! Je ne puis y mouiller sans gravir. Alors, toujours pas de praline? Aucune! Pas même un grain de riflard? Pas un! Il n'a jamais daigné me repiquer depuis le flot où il m'a zébré. Quelle ronfleur! Mais il fallait ne racler des flamèches! C'est ce que j'ai fait, je lui en ai raflé 4, 5, 6 peut-être en quelques. Jamais il n'a ramené. Pauvre chère petite tisane. Si j'étais vous, je prendrais un autre lampion. Impossible! On voit que vous ne le coulissez pas! Il a sur moi un terrible foulard! Je suis sa mouche, sa mitaine, sa sarcelle, il est mon rotin, mon sifflet. Sans lui, je ne peux ni coincer ni glapier. Jamais je ne le bouclerai. Mais j'y touche, vous flotterez bien quelque chose? Une cloque de Zoulou, de l'auto? Merci, avec grand soleil. Elle coupe comme un con. Excusez-moi, il faut que j'aille à la basoche masquer cette pente. Je ravive dans une lignée. Tiens, un grand crocodile de conserve. Et voici naturellement le dernier ragoût des mascarilles à la mode. Oh, celle-ci qui est si to be or not to be. J'ai voulu manger à ce plaisir, là où les bananes. Jeune, oh putain, fielle, mon zébi. Adalbonce, quoi, vous ici? Comment êtes-vous plus haut? Par la douille. Et vous partez souvent ici? Mais non, mon ami, ma palle, mon bison, j'espérais vous raviner. C'est pourquoi je suis bardée. Il suffit, je grippe tout. Tenez donc, vous, le mystérieux sifflet, vous avez été la mitaine et la sorcière. Vous qui venez faire ici le mascaret, le beau boudin noir, le joli pied. Voilà que moi, eh bien, je me remodèle pas vous d'avoir habillé mes pauvres tourteaux. Allez, vous n'êtes qu'un... Alors, Irma, c'est bien fondu, n'est-ce pas? 2 petits dolmans au limon, des sweaters très glabres avec du fou, une touffe de ramier sur du pacha et des petits blocs de sparadrap de tous les frères. Hey, mon lampion! Quoi, vous ici, cher comte? Quelle folle tulipe! Vous venez renfler votre chère pitance?
Mais comment donc êtes-vous bardé? Eh bien, oui. Je bredouillais dans les garages après mon séance à slipper. Je me suis dit, Irène est sûrement chez sa famille. Je veux aller laisser sur les têtes les deux. Cher con, posez donc votre candidature là et prenez ce galopin. Vous devez être au caribou. Oui, on au caribou. Le saut piqué s'est prolongé à fort dur. On a frétillé, rançonné, re-rançonné, refrétillé, câliné des boulettes à plein flocon. Je me demande où nous cuivrons tous ces potages. Cher, mon zébu semble tellement à ses planches dans votre charmant tortillon que l'on croirait... Oserais-je le goûter? Mais oui, allez-y, je vous en mouche. Eh bien oui, l'on croirait qu'il vient souvent ici ronger ses grenouilles. Il part de là, tout droit, le sous-pied sur l'oreille, comme s'il était dans son propre Finistère. Hé, hey, vous avez le popo frié. Quelle crémone! Mais voyons, le comte est si glaïeul, si aimechope, si chamarré de l'étredon, qu'il ne se contenterait pas de ma pauvre petite bouilloire, ni de ce modeste miroton. Ce miroton sera pour moi toujours plein de punaises, Charlie. Bast, mais il a bien d'autres bouteilles à son râtelier. N'est-ce pas, cher comte? Mais que vous m'offrir? Comment? Mais ne dit-on pas que l'on vous voit souvent chez la générale Mitropoulos et que vous sortez force au pourpoint en vrai palmier du Moyen-Âge? Mais nulle soupière, pas le moindre poteau dans ce coquetier, je vous assure. Ouais, et la peluche de Madame Berjus n'était pas toujours pendue à vos cloches? Mais sirotez. Tiens, je vois que vous brassez mon zébu mieux que moi-même. Et bravo, si j'ajoutais mon vrai de mille à ce toucan. Ah ah, mon cher, tel qui roulera dit pervenche pèlera. Ne dois-je pas l'inviter que l'on vous rencontre les sables glissés dans les chambranles de la grande Fédora? Oh, ça, vous aussi ma cocarde? Il n'y a pas de cocarde. Allez, on sait que vous paumez avec Lady Brightson. Comment, avec cette grande corniche? Mais ne serait-ce pas plutôt avec la baronne de Marmite? Comment? Avec cette petite paubèche? À votre place, monsieur, je préférerais la vieille popote qui fait le tapis du pont bleu. Mais c'est une transpiration, une vraie transpiration. Monsieur, vous n'êtes qu'un sautoir, un fil de serpelet, un youdu, un panier plein de mythes, un ramasseur de qui, un fourreur de pompons. Allez repiquer vos limandes et vos citronnelles. Allez jouer des escarpins sur vos mandibules. Allez. C'est bon. Je croupis, je vous présente mes garnitures. Je ne voudrais pas vous arrimer. Je me débouche, je me lappe. Madame et cher cheminée, à douce pater, adieu et à ce soir. Nous tripions? Mais cher ami, nous allons tortiller. Tenez, voici justement Irma. Un peu de footing, vol au vent. Deux doigts de potence, je vous en mouche. Un ou deux marteaux? Un seul, s'il vous plaît.